No właśnie, jeszcze bym musiał odmutować tutaj mikrofon, to by może było mnie słychać. Zobaczymy, co SpaceX przygotowało. Podejrzewam, że nic ciekawego, chociaż Musk napisał, że
Nie no, będą świetne takie informacje, że panie. Mam pewne wątpliwości co do tego. Ale żeby zrobić to gorzej niż prezentacja Starshipa, to by się trzeba postarać. W związku z tym postanowiliśmy zrobić tutaj z Oskarem coś nietypowego. Ale patrząc na to, że jest 2 w nocy i pewnie za dużo osób nie obejrzy tego streama, to might as well. Elon Musk bingo. Zrobiliśmy bingo i po prostu będziemy sobie wykreślać, żeby jakoś urozmaicić tą prezentację, rzeczy, które powie Elon Musk. I mamy tak. Niezręczna cisza, to zawsze było. Tesla, może wspomnij o Tesli. Najwięcej masy na orbitę, to jest co chwilę. O tym mówi na każdej prezentacji Starshipa Musk. O, życie międzyplanetarne, no to musi być. Miasto na Marsie, to kolejny klasyczek. Najpotężniejsza rakieta, to pewnie za często się nie pojawia, ale może. Order of Magnitude, czyli o rząd wielkości, to może się pojawić. Cały czas się zapomina, że mam na push to talk. Rząd wielkości tutaj może się definitywnie pojawić, ponieważ no Musk praktycznie zawsze tego używa. Chiny, coś czuję, że będzie jakieś porównanie do Chin. Internet wszędzie, no bo to Starlink. 100 osób w Starshipie. Wątpię, żeby to było, ale kto wie. W sumie Next Month też mogliśmy dodać. Tutaj mam punkt najpierw hype, później zawód. To chodzi o to, że no, że właśnie, że pisze, że będzie wow, super news i na końcu i tak nie jest nic ciekawego. Że Elon zapomina o czym mówi, bądź zbacza z tematu, już nigdy nie wraca do tematu oryginalnego. Kryptowaluty, bo jest szansa, że to będzie. Cybertruck. Nie ma Elona bez Cybertrucka. Nieśmieszny, ewentualnie cringe'owy żart. Cytat zmieni świat, bo to też się często pojawia. Idiotyczne pytanie z widowni, czyli osoby mające możliwość zapytania czegoś totalnie zmarnują tą możliwość, pytając o pierdołę w stylu, nie wiem, czy warto inwestować w Dogecoina. 69420, ponieważ jak wiemy tutaj Elon Musk ma niesamowite poczucie humoru i używa tych turbo śmiesznych liczb z roku 2005, więc no spodziewałbym się, że tutaj właśnie usłyszymy co najmniej, że nie wiem, wysłali 420 Starlinków albo coś takiego. Że Tomasz Kropa o coś zapyta, Team Dat. Szansa jest, myślę, że nieduża, ale kto wie. No i że będzie, wiecie, hehe. Tutaj nielegalne substancje w Polsce, ale w Stanach legalne. I jest szansa, że o tym powie, tak? Także tak wygląda nasze starshipowe, znaczy nie starshipowe, maskowe bingo. O nie, Tomasza Kropy nie ma rzeczywiście. Tomasz Kropa przecież jest on tym vanem pojechał na SLS-a. O no. No to możemy jeszcze zmienić, jak macie jakiś... Jak macie jakieś propozycje, możemy next month dać. Proszę bardzo, nasz zespół grafików właśnie stworzył nową grafikę. Tutaj myślę, że wam się spodoba. Ok, sam update powinien być za 5 minut. Tak całkiem szczerze mówiąc, no wiadomo, tu śmieszki, heheszki, ale rzeczywiście może być rzeczywiście ogłoszone coś ciekawego. Tak jak mówiłem, ja głównie liczę na jakieś tutaj zdjęcie Starshipa, coś w tym stylu. Mroczny, witamy. Mam nadzieję, że swoje kawki i tak dalej macie.
O tak, mam nadzieję, że ogłoszą bankructwo SpaceX. Wreszcie nie będę musiał robić przeglądów. 5 minut. Zobaczymy, czy od razu wystartują. No ta scena tam nie wygląda zbyt imponująco, bo na przykład Lapadro już odpalił z tego stream, ale może nie będzie tragedii. Cztery litry wody w baniaku może wystarczyć. No trzeba się nawadniać w tych czasach upałów. Ja mam kawkę i tosty francuskie. Ja niestety nie było mnie parę dni i całe jedzenie, jakie miałem w domu, się popsuło. I został mi tylko dzisiejszy kebab. Pół kebaba, który jest niedobre. Także, no cóż, trudno. Zdajesz sobie sprawę, że mikrofon stosujący 1/3 kadrę, takie 2/10. Dobra. Czy tak jest lepiej? Myślę, że teraz jest o niebo lepiej. No, musicie tutaj widzieć. Sponsorem odcinka jest Rode NT1. No niestety nie są. Dlaczego ten mikrofon jest w kadrze? Bo z lewej strony mam ścianę. I jak odsunę ten mikrofon jeszcze bardziej, to po prostu uderzy w ścianę. Więc musi być tutaj. Trudno, jak będę miał nowe biureczko, to wtedy będzie... ale z prawej to nie mówmy, co jest z prawej, tak? Ważne, że widać to, co jest w kadrze i że tam nie ma syfu, a to, co widać poza kadrem, to już jest inna sprawa. 2 minutki. Taki kubek z dniami światłowodów. Wyjmij łyżeczkę, bo sobie oko wydłubiesz. No, zawsze tak mówili, ale ja zawsze piję z łyżeczką i jeszcze nigdy sobie nie wydupałem. Czy mam kompa z Windows? Niestety. Windows 10, który zażera mi całe miejsce na dysku, jakie się tylko da. Ile bym nie dał, tyle zabierze. Może to jest jakiś podatek od pamięci, nie wiem. Dobra, startować z tym streamem. Minuta. Zobaczymy, co nam mas tutaj przyniesie. No i proszę bardzo. Ale chyba zostawiłem w tym okienku, żeby nasze maskowe bingo było widać. Nie podoba mi się ta muzyka tylko. Ona brzmi jak copyright strike. Jeżeli to jest streamowane przez Starlinka, to bym chyba nie chciał mieć Starlinka. Nie, dobra, czekaj, bo... chwila. Ja sobie tutaj oglądam na tym. Na Lapadro oglądałem przez przypadek. Nie no, muza jest spoko, ale no 100% copyright strike'a bym dostał. Co ma wspólnego T-Mobile i SpaceX? No właśnie, po to tutaj jesteśmy. Mam nadzieję, że dzisiaj się dowiemy po co. Po co prędkość 2x? To jest taki tutaj stary trik, który znają tylko najstarsi rakietomaniacy. Właśnie po to tu jesteśmy. Chcemy się dowiedzieć, jaki związek ma T-Mobile ze SpaceX. Kurde, mogłem dać punkt ładne światełka, bo no to jest akurat.
Tylko trochę bez sensu, że w dzień, co nie? O, ale Tesla podjechała? Może to Musk. Chwila, zobaczymy, czy szef wysiada. Nie, to ochrona. A teraz wyparowali. Halo. Ha, co to ma znaczyć? Ej, yo, było ich przez chwilę widać, zrobił się czarny ekran i zniknęli. Tak, jest druga w nocy, u mnie jest jasno. Ja posiadam taki magiczny ten wynalazek, że klikam taki guziczek na ścianie i normalnie zapala się światło. Albo wpisuję timeset 0 i się robi dzień po prostu. Czy tam timeset 1, jak to się nie... Nie pamiętam, już dawno w Minecrafta nie grałem. Znaczy możemy na pełny ekran. Tylko, że wtedy połowę zasłaniam ja i bingo. Ale dobra, skoro... Zobaczymy. Nie no, jak Musk będzie, to już puszczę wam tutaj, co on tam gada. Dobra, może tak będzie optymalnie. Zmniejszyłem się. Czy mi się wydaje, czy House of Pain tam leci? Ciekawy dobór muzyki. No nie wiem, no mam nadzieję, że tak do 4 to my tu nie będziemy siedzieć, co nie? Ale kto wie. Tutaj ten stream powinien dosyć rakietomania Seal of Quality. O, stage vent. Scena vent. Proszę Państwa, mamy venting. Elon ze 20 wyjdzie. Ej, to by nie było głupie. Taką windą nagle zjeżdża. Po prostu z góry. I wysiada. Spin powiem zabili na scenie i tyle. Ale no nie wiem, strasznie mnie ciekawi, co oni tu zapowiedzą. Tam Eric Berger pisał, że Wi-Fi, które tutaj jest dostępne, nazywa się Starlink Magenta. A no jest to kolor właśnie T-Mobile, także... Znaczy, no to raczej oczywiste, że tak by to nazwali, ale... O, teraz ucichła muzyka może? Długo to nie potrwa, panie Elon powie, że lot na Marsa w środę, a resztę powie twarz T-Mobile i nowa twarz SpaceX, Robert Lewandowski. Właśnie Oskar mi wcześniej wysyłał, że puszczą reklamę T-Mobile tą z Lewandowskim. Ale ten chyba nie wyrobił. No mu za tam spoko leci, ale no mówię, no nie mogę wam puścić. No widoczki fajne.
Na starshipowy ogródek. No, ale tu puncze lecą, Jezu. Jezu, tylko żeby Musk nie zmarzł. W razie co zawsze się może herbatki napić. Kurde, o tu cały zespół T-Mobile, po prostu fani T-Mobile. Gdzie jest Lewandowski? Gdzie jest Lewandowski? Pokój jego duszny. Lewandowski, a.k.a. Rafonix. O. Dobra, to będzie petarda. Albo i nie, zobaczymy. O, to już się może zaliczyć powoli pod internet wszędzie. People always ask me, am I afraid? Do I get scared when I'm sailing? And the answer is yes. When things go wrong at sea, they go wrong really fast. There's nothing more terrifying than not being able to communicate. Głośność wideo jest spoko, czy wyżej, czy głośniej, ciszej? I feel guilty because I don't want to cause anxiety for anybody. If I go out where there's no reception. Dobra, już zrobiłem głośniej. The Everglades are 3.8 million acres, and there's a lot of the area we run in that I don't have signal. It puts everybody in a high stress situation, not knowing what's going on and being able to communicate. When I'm out in nature with my kids, I worry a lot, like a mama Mam bear would. tłumaczyć. When you're out far enough Tu właśnie from being mówią, able to get że home Starship quickly, poleci it w tym roku crosses na your Marsa. mind a little more. Raising bison is a very dangerous job. If John's injured out there, my biggest concern is how to get a hold of somebody, you know, because we don't have cell reception. Communications can be a matter of life or death. When those communications break down, there's a bit of anxiety. If you don't hear from me by 3 o'clock, then you need Tak, to cena start Starlinka the spadła. process of looking for me. Do 230 chyba nawet. O, until now. Może ty... Nie no, chyba nie. Czekaj, co? Ejo. Czy oni wcisnęli Starlink do telefonu? Please welcome T-Mobile CEO Mike Stevens. Chyba nie, co nie? Good evening, everybody. How you doing? I hope To you're nie jest all Elon happy Musk. to be here like I am. Feeling good? Thank you to the SpaceX team and Elon for welcoming us all to Starbase for this big announcement. I have to tell you, 2 months ago, I gave a little preview of this without a lot of people knowing that I did. I foreshadowed it during the announcement of our latest uncarrier move at T-Mobile that we call Coverage Beyond. And I told the public then that T-Mobile's mission as a company, our corporate mission, is to be the best in the world at connecting customers to their world. And that groundbreaking move, Coverage Beyond, was all about connecting people beyond the reach of our cellular network. With that move, we became the first company of our kind worldwide to offer ubiquitous global cellular high-speed data
built right into our most popular plan. 220 countries around the world connected to cellular Mamy global, partners that we czyli have. internet And wszędzie. we announced that we'd connect you when you're on your way by partnering with all the major airlines in the United States for built-in Wi-Fi for the entire flight at no extra charge. That was coverage beyond. And tonight, we're taking things together with our new partners at SpaceX, a huge, giant leap forward. Because tonight we are announcing a technology alliance that we call Coverage Above and Beyond. And it's big because it is about solving the biggest pain point in the over No tak, ale jak Elon nie będzie mówił, to 40-year chociaż będziemy mieli history jakiś of chłop our industry. bingo. This partnership has a vision that is the end of mobile dead zones. Listen, this is a big Ale jakby pain to miało point. działać niby? Our country is vast. In fact, it's the 4th largest country in the world by landmass. There are 500,000 square miles uncovered Stany Zjednoczone to by jedyny any kraj. cellular network. And this is important. It's important for safety. It's important for connectivity with the people we love. It's important for people in rural areas, for first responders, for sports people like the people in the A może video. po But prostu honestly, it's important for all of us. Because, stacje we have all, every single one of us, driven down that windy country road do przekazu telefonii komórkowej będą się beyond łączyły the ze reach of Starlinkiem. any Może o to cellular chodzi. network and begun to wonder, what would happen? Am I okay? Is this a time, this is not a time when I want my car or my bike or something or my person to fail. This is important. And so this partnership is about imagining a different future. Imagining a future where if you have a clear view of the sky, you are connected on your mobile phone. Because this is a technology partnership about dedicating T-Mobile's, a slice of Znaczy się, jeżeli opracowali połączenie Starlinka w telefonie, to jest się czym ekscytować. Launched next year. So that our vision becomes that you can connect with your existing phone. That is incredible. Because it's a lot like putting a cellular tower in the sky, just a lot harder. And that's why we're here with the world experts at SpaceX. O kurde. Because we're using a piece of spectrum that your Czyli phone to already jest nawet knows. lepiej niż myślałem. It's a piece of spectrum your phone already knows how to connect to. In fact, the vast majority of phones out there, our aspiration is for them to work right out of the gate with this. And so this is something that begins next year. We will enter beta, we believe, as soon as late next year with messaging, MMS, and even messaging apps. So that you Czyli to can, będą with takie your existing phone, beyond the reach of any BTS-y, cellular network, be connected. ale w kosmosie. And beyond that, we'll keep going. We're going to go after data, we're going to go after voice, and we're going to connect people all across this country. In the lower 48, in vast parts of Alaska, in Hawaii, in Puerto Rico, in territorial waters, and even vast parts of the world's oceans. Does that sound good to you? No właśnie Oskar chyba nie. And it's also something that we'd like to work Czyli po prostu in all the territories of foreign nations. zwykłe as well. dane komórkowe, And so this is in ale addition to something we're połączone doing in ze the Starlinkiem, country, więc dostępne a call wszędzie. to carriers worldwide. Tonight's announcement is an offer for reciprocal roaming with carriers worldwide. If they would like to do something similar to what we're doing with mid-band spectrum, Oj, mieliby to dedicated udostępnić w to roamingu. SpaceX's Starlink constellation, we will be able to offer reciprocal roaming to them so that when those people come and visit the United States and go off the grid into the national parks, they'll be connected too. And likewise, when American citizens travel to those countries, they'll be connected. Our vision and our dream is ubiquitous global connectivity. Now, at T-Mobile, we're the Un-carrier. So while we're Wiesz co, not Wesoły, here no to zgodzę announce się, a w product Polsce tonight, it's a technology alliance, całkiem I have to ten internet jest foreshadow for rozwinięty. you that I would expect the pricing for this W service Niemczech to jest be the tragedia, jeżeli Un-carrier's chodzi o internet. favorite price. The price that we've made famous, which is that we expect on our most popular plans for this service to be included for free.
And there is no company in the world I would want wow. to trust with Czyli a vision this za big friko będą to to partner ogarniać. with us, to aspire to dream these dreams than the most sophisticated and advanced space organization in the world and its leader, SpaceX and Elon Musk. So please welcome Elon to the stage. No i jest Musk, dobra. Hey guys. Okej, czyli T-Mobile będzie umieszczał swoje nadajniki na Starlinkach od przyszłego roku i dzięki temu będziemy mogli sobie zadzwonić z każdego miejsca na Ziemi. Coś jak internet satelitarny, znaczy jak telefon satelitarny, tylko że za free. It will be able to transmit directly to your cell or mobile phone. So now this won't have the kind of bandwidth that a Starlink terminal would have, but it will enable texting. It will enable images, and if you're to jest 200 if there aren't too IQ. many people in the cell zone, you could even potentially have a little bit of video. So the important thing about this is that it means there's no dead zones anywhere in the world for your cell phone. And we're incredibly excited to do this with T-Mobile. It's really great to do this. So, but we do want to work with other partners in other parts of the world and really enable this as a function anywhere. And we've all read about somebody who's, say, been hiking No tak, internet wszędzie już mamy. and perhaps died of thirst or exposure, or someone that got stuck in a blizzard and froze to death. Mroczne, ale to raczej będzie szło przez inną... Znaczy dane może będą przesyłane ze Starlinka do Starlinka, tak jak normalnie są przesyłane. No wiadomo, to będzie nadawało na innej częstotliwości, no telefon nie jest w stanie odebrać tam 50, czy na ilu tam gigahercach chodził Starlink. Ale to ma być bardziej taki... Czyli to ma być bardziej taki na zasadzie, że tylko SMS-y, ewentualnie dzwonienie, nie, że tam możecie sobie, nie wiem, streama walnąć na tym połączeniu. A było Change the World? Dobra, to zmieni świat, dajemy. Technology is necessary to make this work, and in order to make this work, you have to have as you might expect, very big ears. So big antennas on the satellites and powerful antennas, and you need a lot of satellites. But that's kind of what we have with the Starlink Gen 2 satellites. So it's sort of a perfect addition to the Starlink satellites. Like I said, we're incredibly excited to be pioneering this revolutionary new technology with T-Mobile. So. So people might be wondering, you know, what do I need to do to make it work? Nie no, jestem zaskoczony. Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Spodziewałem się czegoś, powiedziałbym, że tym razem Musk nie zawiódł. We're confident that it will be able to work if it's in your pocket or if you're in your car. Certainly if you're walking outside or if you just pull your phone. To rzeczywiście może być dość rewolucyjne rozwiązanie. In your car, it'll work well, and we think probably up to 2 to 4 megabits per cell zone. So that's you know, thousands of voice calls and 2 do 4 megabitów. Niedużo, text messages. Ale w każdym miejscu na Ziemi to pewnie lepiej niż Viasat przy najtańszym pakiecie. No 2 megabity, no to jest naprawdę mało. No ale w ostateczności... Bo też musimy sobie to w każdym miejscu na świecie. Those in the audience from T-Mobile and SpaceX obviously understand what we're talking about is really a really big announcement. But I hope the public understands the magnitude of the announcement as well. It's you know, in a nutshell, it's no more dead zones, and yeah, that's what it comes down to. So.
No i właśnie tutaj co mówili, co nie, że no, brak problemu z wezwaniem pomocy to jest też bardzo ważne. Że nie wiem, zgubicie się gdzieś w górach i nie jesteście kompletnie na przegranej pozycji. Myślę, że każdy, kto był w górach, wie, jak to działa. We're just going to go ahead and include this. And, we feel like that's what the uncarrier does. That's important. Now, there may be low-cost plans that don't include it, and there our aspiration is to charge a monthly service fee that will be far less than the monthly service fees charged by today's satellite connectivity services. But for the most popular plans at T-Mobile, our vision is to just go ahead and include it for free, just like we did with the global connectivity for our cellular roaming partners all around the world. Ale wysyły to będzie dołączone do Starlinków, które w przyszłym roku będą produkowane. Także do tego czasu już powinno ich być naprawdę dużo. Special antenna, like I said, they're actually very big antenna that are also extremely advanced. They're the most advanced phased array antennas in the world, we think, and it has to be the antennas have to be extremely advanced because they're going to pick up a very quiet signal from your cell phone. And you can imagine if that's like cell phone that signal is going to travel 500 miles. Ciekawe, że oni są w stanie w ogóle właśnie takie wzmocnienia aż ogarnąć. And the satellite's going to compensate for the Doppler effect. Zobaczymy, jak to będzie działać, ale no jest to na pewno zaskakujące. Technical challenge. But we have it working in the lab and we're confident this will work in the field. Czyli tutaj głównie, czyli pewnie te Starlinki drugiej generacji zmniejszone nie będą miały po prostu tej anteny. So the question is the invitation for all carriers across the world or just the US to start? Jest nieznaczna cisza. One of the beautiful things about satellites is that they orbit the Earth. And so, our mutual view was the more companies around the world we can get signed up for this, the way T-Mobile is signing up for it tonight, the better. Because, and what we're offering is reciprocal roaming. So w sumie taki na Twitchu stream po prostu ze wspinania się na Mount Everest, jak do tego czasu się nie roztopi. Including territorial waters, vast portions of Alaska, Hawaii, Puerto Rico, big swaths of the ocean potentially. Will be available to visitors in the United States that have carriers all over the world. And our view is that the best way to do this would be to ask them to also participate, find a piece of mid-band spectrum in their country from their carrier that they can dedicate to this in partnership with SpaceX. And then our customers would benefit from the same thing when our customers visit their country. And that's one way this could roll out. And so tonight's message is a call to those carriers to get involved and join the party. So this is an open invitation to carriers around the world. Please get in touch with us, and we'd love to partner with you and enable this globally. So, yeah. Next question right in front of us. Will Starlink handle any of T-Mobile's backhaul transport? Well, we're open to that, and we're partners now. So, yeah, and yeah, that'd be great. Yeah, and it's I'm a Starlink customer, so I use the Starlink service right now, and it has blown my mind. I mean, it's an amazing service with massive capacity and speed, and in my experience, fantastic reliability. And so, I do think there's an opportunity as we reach further and further into certain rural areas to make that the way we reach people with full voice data and messaging services. Nie każdy jest stworzony do... Po pierwsze, niektórzy ludzie po prostu się jąkają. Po drugie, występowanie przed taką ilością ludzi nie jest proste i nie każdemu to przechodzi Does participating messaging apps mean iPhone users on this Starlink connection will be on iMessage as usual and Android users will be on RCS?
We haven't actually began, we just announced this moments ago, Mlekołak, we tak, haven't no na actually pewno begun working with other Starlink companies w as przyszłości to how they będzie, will integrate with us. podejrzewam, We dość said kluczowym select elementem messaging apps is because it's a bit of zarówno a technical Księżyca, jak i problem Marsa, that we jeżeli need o help from internet the chodzi. partner with in order to separate messaging traffic from all other data traffic. We've done this before with prior initiatives at T-Mobile. We know how to do it, but sometimes we need a little bit of involvement from partners. We also need to make sure that they're working with us in a payload-aware way. And so our opportunity over this next few months is to open up a program and invite Właśnie, czy to messaging tylko apps to internet? participate such that they Internet jest aktualnie bazą in a way that our wszystkiego network can praktycznie, see co w and życiu separate the robimy, messaging także traffic no and jest make to it dość ważna available to zapowiedź moim participate in zdaniem. this service right out of the gate. So that's the vision. And our partners in the internet have worked with us before. Years ago, we did Music Freedom, and we were the first company to allow you to stream all Za your krzywy, music no free na at pewno T-Mobile wokół back Marsa z czasem. when you sold data by the Podejrzewam, data że bucket. Księżyc to And tylko so we've kwestia been through this czasu. journey before, and To by było po that's prostu basically how wygodne. it works. Yeah, I think an important thing though is that Tylko you że need to get a new phone. no jedynie jest The phone problem you z przesyłem tego currently później na have Ziemię, will tych wszystkich danych. work. So, yeah. Znaczy z Księżyca jeszcze da radę, ale z Marsa to no opóźnienie straszne. Yeah, so some audience questions. O, jest Eric Berger. Yeah, hey guys. Thanks for doing this. Question for Elon. Eric Berger from Ars Technica. You said the Gen 2 antennas are very big. Can you talk about how big those are? Sort of. So big. But I mean, NASA has had some issues with another company's antennas because they were really big. So I'm just trying to get a sense of like how big they are, and then like how many of these can actually fit in the Falcon 9 payload fairing, because you've been talking about launching that in addition to Starship. So thanks. Znaczy nie no, Mlekołak, myślę, że głównie problem jest opóźnienie w przypadku komunikacji z Marsem. Bo no co nie prześlemy, no to jest kilka minut w jedną stronę i kilka minut w drugą stronę. I to już rujnuje wszystkie możliwości komunikacji i tak dalej. Myślę, że te dalsze planety będą miały po prostu swój własny internet, a do tego internetu ziemskiego będą wchodzili tak jak na przykład do Deep Webu, co nie? Improved KAKU, and obviously the laser links, and then in addition we would fold out the Kurde, order powiedział, ale to niestety nie jeszcze order of magnitude. spectrum antenna that would be also quite large, so on the order of 5 or 6 meters on a side, so roughly 25 square meters. And then can you get those in the Falcon 9 payload fairing? The Starlink V2 is meant for Starship. We might, yeah, it's meant for Starship, like those things. So the Starlink V2 satellites are very large and too big. O, teraz mówię o tych Starlinkach V2 mini. But we are actually looking at an interim solution, which is like a sort of Starlink V2 mini that would maybe launch if the Starship is Ale nie powiedział, ile się ich zmieści. longer than expected, would launch a sort of a smaller. Czy będzie z tego Starlink odcinek? V2 kind of mini Będzie that to would zawarte w be odcinku o Starlinkach. Andrew Clifford, it's nice to be here. Thanks for putting this on. I'm with TLPN Network and the Launchpad Official. So I Nie guess było żadnego the first głupiego question, pytania. I just have like a question about the technical difficulties that you ran into getting up to this point and actually being able to decide that this was worth pursuing. Like, what was the hardest technical Dobrze, że T-Mobile wspiera tak mały film jak SpaceX. Robert Lewandowski sam wsparł SpaceX. Emergency services or anybody to kind of get their hands in on this to see how well it works? So yeah, as soon as we have the satellites in orbit, we will try to enable them to connect to cell phones for emergency services. So you actually don't need, unlike a real-time connection, you don't need to have the full constellation of satellites Zapis będzie. in order to transmit text messages or email, for that matter. So any kind of asynchronous communication will work even if there's only one satellite. So
Now, of course, we are constrained by regulatory approval. So, No, czyli regulacji from a nie technical ominą. standpoint, Prawnych. it should work even when there's only a handful of satellites in orbit, because of the asynchronous nature of text messaging and email. You might just have to wait, I don't know, a half an hour maybe for the thing to go through, but it should still work from the early on. Awesome. Thank you. Hola, padre. Hey, Elon. Louis Balderas with Lab Padre Media. Good to see you again. I see you. Had a couple of off-topic questions, but I'm going to skip those. Yeah, we got to stay on topic, otherwise. Yes, sir. Yeah. So, with this new technology, O, to jest dobre will pytanie. this eliminate Jak z international uploadem? plans? And you talked about download speeds. What about upload speeds? Widzę, że jest trochę opóźnienie między tym, co ja słyszę, a wy widzicie, ale no trudno. Like this is an amazing thing that we're unveiling, but I do want to make sure that it's understood in the right context. So the size of the cell that it will be quite large compared to the space-based cell system. The area of the cell will be large compared to a terrestrial system. So this is really meant for places that don't have cell tower connectivity, because although it's like maybe 2 to 4 megabits capability, that's what the capability is for the entire cell. So if you've got so that we're talking about like 1 to 2,000 voice calls per cell, but that cell is going to be quite large. And so it really is, it's not a substitute for ground cell stations, because ground cell stations, especially in urban and suburban areas, will definitely be superior to what we're talking about here. This is really meant to provide basic żeby jakoś coverage to ten areas that are internet currently działał. completely dead. Thank you. Yeah, perfect. No, byśmy mieli mniej więcej tak samo czasowo. I wanted to ask about situations that we have here in the Rio Grande Valley in South Texas. The winter freeze, hurricane, big flood, situations where we kind of run out of bandwidth, we start losing cellular connectivity. It affects everyday people, it affects the first responders. So with what you were talking about earlier, is it going to help assist with that situation? Yeah, I mean, I can jump in. It's one of the big benefits Okej, of teraz powinno być this zsynchronizowane. redundancy. And one of the big priorities of our industry, and Ten I gościu know patrzy of na the Ilona, jak miał go FCC, who zabić. regulates us, Może on is chce przejąć redundancy. SpaceX. And one of the things about starting next year with messaging, as opposed to trying to plunge right into voice and data right away, is that with messaging, we should be able to handle a lot of messages, many thousands of messages that can be sent. And so when you do have outages that happen through natural disasters or otherwise, there's an opportunity for people at scale to be connected in real time. And Elon was saying there could be a lag at first, but he's talking about before we reach commercial service, right? So eventually, as we hit commercial service and even beta, this is real-time Wesołe to messaging nie where ma you być send a message, you get an przeznaczone answer. dla You know, you're milionów connected. osób And by jednocześnie. limiting it to Ma messaging być in the działane na early zasadzie, że going, nie wiem, it allows us to address use cases like that. jest, nie wiem, Complete redundancy wioska, to cellular 200 networks, which are osób, subject to the która weather nie ma because tu they're kompletnie here on planet dostępu. Earth. Kompletnie tak, zero, ani jednej stacji bazowej, ani jednego BTS-a. No i wtedy tutaj SpaceX przychodzi z ratunkiem. Albo, nie wiem, jesteś gdzieś w Himalajach, nie działa ci kompletnie, nie ma zasięgu niczego i wtedy możesz wysłać SMS-a tego, który cię uratuje. Wydaje mi się, że to niemożliwe. No, gdyby nie było to możliwe, to byśmy właśnie nie oglądali o tym prezentacji. Hi, it's Evelyn Arevalo for Tasmanian.com. How many Starlink users can a single Starlink satellite support? So in this context of O, no i chyba mamy nasze for głupie this pytanie. application, we're talking about roughly 2 to 4 megabits per cell zone. So it depends on how many people are in that cell zone. Chyba nie to chciałem zapytać. People in the cell zone and how and who are using it simultaneously. So what that since a voice call is about 2 kilobits, that's 1 to 2,000 simultaneous voice calls, or
No właśnie, 2000 rozmów na komórkę. No to jest całkiem okej. W zależności jak wielkie te komórki będą. We have some coming in while you're coming to No the tak, stage. We have some Mazur coming powiedział in na from coś innego online. w sumie. At Isaac Swede. How will the phones connect to Starlink? Any special hardware required? I think Elon got at this a little bit. One of the beauties of this approach is that we are using existing T-Mobile mid-band PCS spectrum. Some of the most tried and true No ale spectrum skoro there is. rozważają We tę own it współpracę, no nationwide. It's to one of na the pewno pieces jest that to... we own contiguous on every No single wielkość tej corner of the komórki country. So jest that allows na tyle us to then odpowiednia, że dedicate będzie that w stanie w working tych together sytuacjach awaryjnych to pomóc. the constellation that Starlink operates, so that we are seeing those satellites from every corner of the country. You know, as we said in the remarks, if you have a clear view of the sky, our vision is you're connected. And so your phone doesn't really know. You know, your phone doesn't know it's connecting to space. It will scan for its home network. It'll scan for terrestrial roaming partners as well. And if it fails to see those things, it will scan again and it will connect to the authorized connection from the satellite. And it'll think it's connected to a cell tower because that phone is using industry standard technology communication protocols, and it has the spectrum already built in. At least the vast majority of phones in circulation today do. It's designed to just fully emulate a cell tower, and it has to do. There's quite a bit of complex hardware and software in that because it is moving so Wesołe, fast. po prostu They're poczekamy i traveling overhead at zobaczymy. No 17 nie wydaje miles an się, hour. nie obiecują tutaj Normally, cell phone tower does not travel at 17 gruszek na miles an wierzbie, hour. tak się ich boją. So the phone's like, so we actually Tylko have to adjust the no 2 signal, megabity to czy account 4 for megabity, no to nie what's called jest... the Doppler effect, which is sort of a, No nie brzmi to jak you know, jakieś niesamowite obietnice nie do spełnienia. as you comes towards Zwłaszcza, że widzieliśmy Starlinki drugiej generacji, jak one mniej więcej wyglądają, także... Myślę, że to jest do zrobienia. Tylko nie na zasadzie, że to będzie internet dla wszystkich, tam gdzie nie ma zasięgu, tylko że to będzie internet, czy nawet nie internet, że to będą wiadomości tekstowe bądź rozmowy, ale w miejscach, gdzie absolutnie, totalnie nie ma zasięgu, bądź w sytuacjach awaryjnych. Czy to jest Ocean Cam? O nie, jak... well, we'd love to have T-Mobile on Mars. Mamy Mars. Tylko nie było miasta na Marsie. O. That might be the last question, perhaps. Okay. Well, I guess thanks everyone, and we look forward to providing you with this great service and working together with T-Mobile to bring to you. So yeah. No i niestety bingo nie udało się zaliczyć. Ach. Nawet blisko nie było. No, bo teraz jakaś muzyczka leci, ale no to chyba jest koniec, co nie? Okej, no muszę powiedzieć tak, no może nie było to... No tak, to jest koniec. No nie zmiotło mnie może z powierzchni ziemi te tutaj informacje, które poznaliśmy. Były dużo ciekawsze niż, szczerze mówiąc, myślałem, że będą. Bo spodziewałem się tego, co wam mówiłem, czyli że albo jakoś tutaj... jaki Robert... albo tutaj chłop nam powie, że no możecie sobie wypożyczyć Starlinka w T-Mobile. Lewandowski na Marsie. No i więc mamy zapowiedź łączności telefonicznej poprzez Starlink. Co jest ciekawe, na pewno fajna opcja. Jeżeli to rzeczywiście wypali i będzie działać, to opcja na pewno ciekawa. Pewnie w przyszłości się to jeszcze bardziej rozwinie. Przez chwilę już myślałem, że upchnęli technologię Starlinka, czyli ten Phased Array do telefonu. To by było też kozackie, choć pewnie ciężkie do zrealizowania i bardzo energiożerne. Natomiast no aż tak świetnie to nie ma.
Natomiast no nie zawiodłem się. Pierwszy raz się nie zawiodłem. Myślę, że było to spoko. Szkoda, że nie udało się praktycznie nic wypełnić z naszego bingo. Mieliśmy tylko niezręczną ciszę przez chwilę, internet wszędzie, no i change the world. No i tak to wyglądało. Mam nadzieję, że wam się podobał nasz stream. Nie był jakiś wybitny, ale jest 2 w nocy, więc nie wymagajcie za dużo. Zwłaszcza po tylu godzinach, jakie już dzisiaj przesiedziałem na streamach, gdzie nic się nie działo. No i widzimy się pewnie na SLS-ie. Tak mi się wydaje. Także dobranoc wszystkim, możecie wreszcie iść spać. Ja też zresztą zaraz to zrobię. Pa, pa.